Il letto scintilla, trotta sotto il cavalino che è felicità Ehi, ding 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 ding, il letto scintilla Questa diventona non è la mia qualità E' arrivato Natale, auguri felici, auguri felici E' arrivato Natale, auguri felici, auguri felici E' arrivato Natale, auguri felici E' arrivato Natale, auguri felici E' arrivato Natale, auguri felici All right, great job, great job Bravi, bravisti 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 Gravisti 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 Gravisti